Ассаламу алейкум, азиз ватандаслар, қарақалпақ елім. Сіздерді мемлекетіміздің тіл билігіне 31 жыл толуы мүнәсібетіменен Маңғыстау облысы, Ақтау қаласы, Алаяр жолы этномәдени бірлестігінің атынан шын жүрегімізден құттықтаймыз. Байтерек сен өскен көне тамырдан, ділуарлығың қыл суырған қамырдан, қара қалпақтың кеуіл құсы сайраса, сөз қисыны ғазиенеңнен табылған. Мен теңеймен сені жеген наныма, уыз бенен рухым сіңген қаныма, ес білгелі тіл жатырқап көрмедім, бірақ сендім жақын санау жаныма. Ана тілім сен басқадан айырман, сен тұрғанда мен де әдейуір шайырман, сонша қатал сүргінлерден жоғалмай, бұл күнлерге жеткеніме қайылман.